Ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩweevĩta kana nũkũmavuta matakĩtalĩ ala me mũkomonĩ wĩa. Wavinya easya vena mwamũlo wa koti wa matakĩtalĩ aa mamine mũkomo na maisyoka wĩanĩ. Ũneeni wa Wavinya wũka kavindanĩ kaa awau maendee na kũnyamaa masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ. Ene nthĩ amwe mailivoti kana endwa moo nĩmaminĩte kũtiwa nĩ thayũ nũndũ wa kũkosa ũiiti masivitalĩnĩ. Hawa madaktari wa county government ya Machakos, wakati ule mwingine walienda strike. Walipoenda strike, kama ni insurance, mimi nilikuwa nimewawekea insurance kama governor. Kama ni promotion, mimi nilikuwa nimepromote 422 doctors. Nikawapromote, wakaenda strike. Nikawauliza, "Nyinyi mnaenda strike kwa nini?" Wakaniambia, "We are going on strike on solidarity with the other doctors." Sisi kama county government ya Machakos tulikuwa tumemeet zile vitu zote walikuwa wanataka. Tumeweka computer system katika hospitali. Computer system inaonyeshana wale watu unaona kila mwezi. Wengine wanaona watu wengi, wengine wanaenda wanaona watu 15. And Kasivu, I am directing you from today. Fuata sheria. Fuata sheria. Mtu kama hakuji kazini, kuna consequences za kukataa kuja kazini. Hizi barua waliandikiwa zingine last month, wale hawakujagi kwa hospitali, wakaambiwa wa show cause. Sasa kutaka kuniharibia jina, kusema nini mahospitali wanaenda strike ndio wasiulizwe wa show cause. Those letters came to you more than a month or 3 weeks ago. You still have to show cause why you're not working for the people of Machakos County, because I am paying your salary. I'm just telling the doctors, please let us work according to the law. I respect you, I've respected you, but now mumenionyesha hata nyinyi heshima yangu mumeweka chini. Mimi sina shida, tufanye kazi kisheria. Tufanye kutoka leo. Na mimi nilienda kotini, nikachukua court order. Koti nĩmeie nĩmasyoke kyaũ? Ũla ũteũsyoka wĩanĩ, nĩna mwanya wa ũmũvuta.